Testimony time. I want to make welcome Deaconess Felicity for her testimony. If I go lie again so. God of laughter. Make una help me thank Daddy o. Yesterday, as I dey come back from market, as I enter inside my compound like this, my house smoke just dey on top. E be like say the thing wan catch fire. But now I call Daddy. Daddy, my house wan catch fire. Na Daddy come tell me say my pikin no worry. Get faith, nothing dey happen. Na I get faith, I enter inside my house like this. As I enter, ah, no be my house wan catch fire o, na my pikin dey smoke igbo o. Make una help me shout seven hallelujah. They should shout seven hallelujah for your children that are smoking igbo. Daddy. Quiet! Bring your children and you alongside to my office. Daddy, na igbo dey smoke o. Ole Morocco, yeah. Shit, man, you shit. She no go make am go.